Rumah Panjai Kitai. Nya alai anak anak nya tau subscribe, like, share ngai kita nya tinggal ila. Ya tabi bala mayuh kitai betemu baru ka sekali tu. Lalu aku nemu kita endang gagit deka ninga ka tampung cherita empari tu ke ujung agi lalu kitai nyau datai ba tusun ti ke 98 sekali tu. Nyadi ba tusun ke dulu agi hari tu kita udah ninga ka jerita tu dilengka ka ba senentang penatai Sintau iya ke baru datai ngabas panjuk iya. Peda kenu tang san siku kijang agi idup lalu terus dibai iya ngagai sida ke benung betunu ke babi ba kerangan ari ili penai sida iya. Nama enda meda sintau tu bulih kijang. Nya meh sida sebuat pan gaga endar ga. Tambah mega kijang nya agi idup tak desan iya ke nya tadi. Sintau lalu bejaku udah iya ke ngengkah ke kijang nya tadi. Ni diga entai iga bedindang uji seduai enggau aku dulu nitih ka aku. Pia ku iya ngangau ka seduai nya tadi. Rantai enggau bedindang. Ndai ngundi kini nya iya meda kami tu kiruh benung betunu ke babi tu benung betunu ke manuk. Nama agi bisi utai nalah bai deh tadi pia. Pia ku rantai. Eii bisi meh ke ba ku mai anang mayuh jaku. Ti nadai kebuah kapa ku ke mai seduai. Pia ku Sintau eh. Neh, alai meda mangkat seduai nitih kaya deh nya. Pia ku yu bejaku. Ninga nya tadi dia rantai seduai bedindang pan lalu angkat nitih ke sintau. Uhh aya tu tau mayuh macham. Ti tak agi ke meniga iko jelu sintak payung dinya nama bangat enggai ne madah ka kenduai bakih tu. Ukai nya bangat cembaru enda ulih bai. Pia ku orang tai bejako sambil bejalai entudi aya iya sintau. Bedindang ke da belakang enda munyi. Ukai meh cembaru igat tang aku nya enda ulih mai jelu ke sintak panjung aku. Ukai ka aku tu kering baka kita ke biak nya. Aku ti agi miak seduai nya kapa ku ka kiruh. Nesau kita mai kita. Pia deh ku tudah sintau jaku weh nyaut rantai ke ari belakang iya nya tadi. Ba iya iya ti te pelanduk agi ke puluh iku. Siku ari kenduai bakih tu. Nadai mesa memai nya pia ku rantai agi majak bejaku ari belakang aya iya sintau. Sintau enda munyi agi sida tiga perlu majak bejalai. Umbas iya pengelama udah bejalai tadi laban taxi enda jauh deh. Dia sida tiga perlu datai ba sabar panjung sintau. Neh ni jelu tu deh daya. Nadai meda jelu tu deh. Pia ku rantai ke agi majak ku tekutap jaku ai. Sintau enda nyaut iya tang majak bejalai mansang ke mua. Pia ga bedindang ke entudi seduai iya sama enda munyi ari belakang. Onyo kelama de nya tadi dia sida tiga perlu datai ba tengah-tengah sabar panjuk sintau nya tadi. Datai dia sintau lalu nunjuk ngagai rantai seduai bedindang utai ke ditudung iya ngena daun biru enda jauh ari sida ke bediri nya. Nya iga rantai uji seduai ngusai ke daun biru nya. Nya peda seduai nama utai ke ditudung dia. Pia ku Sintau bejaku sambil nunjuk ngagai rantai tu tadi utai ke ditudung iya ngena daun biru nya. Aaa rantai perlu belu-belu bah mansang ngagai tudung daun biru. Aaa ke ditunjuk ke Sintau nya tadi. Datai dia iya lalu ngusai ke daun biru nya. Peda ngam jumbuh bala jelu ai. Rantai penyut kenyit nyukat dadang iya lalu ngapu iya. Apu naka mayuh jelu tu naya. Nama tu ulih panjuk deh magang tu pia. Ku rantai. Iya meh nya igat napa patut jelu nya tumbuh temati kediri lalu betugung dia. Ti enda ulih panjuk aku. Pia ku saut Sintau. Nya meh gamal rantai nyulah lesi ne nya mua iya meh muchi deh. Baik iya malu. Iya ngenang jaku iya ke ripun tadi deh. Kai ukai kita enda ninga jaku iya macam-macam iya nundi aya iya nya. Baik meh nya igan. Enda patut seruai igan bedindang enda tembai ke jelu ke nyampau nya. Aku agi bujang meh nya maya umur seduai nya. Huh. Tenda mesa utai ke agi ngenyampau nya igan. Ti kan turun nya agi ditangkin aku ba punggung nya igan. Mali bula ke seduai. Pia ku Sintau. Iya ke bejaku nya tadi sambil tuchum sereta bungah. Tang iya ke bendar iya endang deka nyaut semua jaku rantai ke nyau ari pun jalai tadi dah. Rantai lalu enda munyi agi weh. Nyadi tudah begindang tai bedindang tu enda ibuh laban sigi enda bejaku seleka sekumbang sida ke bejalai tadi. Bedindang tu ku orang nya endang bansa orang ke enda pejaku. Sigi orang ke selalu diau diri. Tang enti maya ngereja pengawa iya nya enda tentu ngelak ke orang. Bansa orang ke rajin bedindang tu. Udah nya tadi Sintau lalu ngasuh rantai seduai bedindang berunding. Bekeni seduai amai jelu nya pulai ke rumah. Sintau lalu mansang ngagai tokong jelu nya dia iya nya lalu ngambi tiga iku pelanduk lalu dep perekas sereta lalu desan iya. Nya udah angku ijat aku mupuk dulu mai pelanduk uhh tiga iku tu. Udah nya udah ke nyebut nya tadi iya pan ne lalu mupuk bejalai ninggal ke rantai seduai bedindang. Rantai enggau bedindang nyau bebengap meda aya seduai iya sintau tenda bebah-bah enda bantai enti lalu mulai kediri ke rumah naban ke pelanduk ti iku nya tadi. Datai ba sita ba sida ke agi betunu ke utai ke ba kerangan penai dia tadi. Dia orang lalu nanya iya. Neh unggal ba ni ga rantai seduai gat bedindang deh. Ga kepala sida uyu. Eh agi dudi enggau aku tu nulung diri meda diri ke lubah bejalai. Enda seduai lama agi pelaba aku kai nyuka datai. Pia ku Sintau. Iya ke bendar tadi iya endang nemu seduai nya sigi lama betinung da tanah din deh. Berunding ke jalai seduai iya mai jelu nya pulai ke rumah. Anang agi jelu bukai ndah tiga iku landak enggau siku enturun nya deh nyangka tau umas bai seduai iya. Au nya pulai ngagai seduai tu tadi. Endang amat munyi ku sangka Sintau nya tadi. Ada lama seduai iya beperening pangan diri ngiga jalai baka ni seduai iya mai jelu mayuh nya. Ngi unggal nya aku ke enggai mayuh jaku baka di tadi. Aku enda nemu mai jelu mayuh tu ku. Anang agi mai jelu bukai enda anak siku nya da pedis da bai. Kai nyamai kena achuk bulu nya ku deh. Pia ku bedindang jaku. Nadai ngadang utai ke bangat bansa tu munggal meda ngelama tu. Anang ke bulih utai ngemaya tu indah siku jelu da enda kala ulih panjuk aya sintau tu. Pia dah ku rantai. Nyah pati tu amai jelu tu dunga malu nar tuah lagi. Dik tawa ke sintau meda tuah enda tebaik jelu tu. Nya ukai main iya nusi ngagai orang din diatu. Kadang da benung chapuh sida din pia ku bedindang. Rantai sigi lalu enda munyi nya enda munyi enda bakai ke tadi lebuh ke nengah jalai. Au nyau kelama baru iya bejaku enda baka tu tunggal. Ka penda tak pupuk angkut tua jelu tu deh. Angkut tua belubah-lubah nangka ke ulih bai tua sekali-sekali. Angkut tua ditu ajung agi simpang jalai umai seunggal empari. Ba Pulau Rusa dia. Ari nya baru tua berengkah baru ga ngangkut nyentuk ke datai ba penaik kitai din. Iya tanah pia lagi lalu enda alih bai tua jelu tu. Aku mali bula enda ku nemu jalai mai jelu tu sekali pia ku rantai bejaku enggau bedindang. Nih nya kami ke enggai mayuh jaku dulu tadi. Pia ku bedindang nyaut iya. Ti pia ba iya munggal. Ku Dindang nyaut iya. Udah nya dia seduai lalu berengkah nanchang jelu semua jelu nya tadi. Udah tembu deh tanchang dia seduai lalu nusuk kaki jelu nya tadi lalu dekaling seduai ngena kayu. Dua kali seduai ngangkut baru abis. Nya meh ku jerita nyu tusur peluh seduai ngangkat ke jelu nya iya ke ulih panjuk sintau nya tadi. Datai ba orang ke endang udah lama nganti dia orang penyu chapuh ketawa meda ulah seduai iya. Tudah ake labun gaga amat nyu jarang ngeli iya dibai iya ketawa meda te tiga iku landak ulih panjuk sintau nya tadi. Tau baru iya ke panjuk chengua nyawa ke suka makai baga landak nya nasib enda ga uchu nya tadi. Tak bulih tiga iku panjuk iya. Pia ku Labun. Ukai nama maki ti nuan agi ka nyera ke bagat landak. Enda ku nemu agi. Kena meh deh kunyah ke baga nya lagi aki. Pia ku Ranggau bejaku. Kai nya wih kunyah uchu pepat aba sengkalan nya. Enggai mangku tunda makai nya uchu. Dei ukai ja nyemau pengelama ku tu ke chenguk ka makai baga landak. Pia ku Labun ga nyau Ranggau. Aaa udah nya tadi sida perlu berengkah betunu ka semua jelu ke ulih panjuk sintau nya tadi. Nyadi babi udah tembu bela sida iya udah udah dianjung ke rumah magang. Pia ke ku cherita sumbu ke ngabas bubu iya pen nyun lelekah ketawa laban bubu iya bulih ikan purau enggau siku lelabi ke bisi empat jengkal kerubung kering. Nyu setaun tu aku ke ngetan bubu ba nanga sungai nya nadai kala tama empurau. Anang ke empurau kulung ke jai. Bisi enda meno tiga iku kini udah ulih aku. Pia ku tudah sumbu entua Ranggau. Nya alai aku bercerita mayuh utai ke nyelai sehari nya enda ulih di uhh sai ke sida kunchit kemali serumah ngelama tu dah nadai kala sida iya nyepi utai bansa nya. Oh panjuk kanyan pan bulih mega tang enda baka enggi sintau tadi. Nadai ku orang nyengala madah nama bansa jelu iya ke ulih panjuk kanyan nya tadi. Nya alai naka meh pengaga ati sida iya udah nya tadi bebela lalu bintu ka semua jelu iya ke deka dikena sida iya rami ketungkah sida empari ke deka mulai kediri ngagai menua iya. Taja pan semua sida serumah nya baka kena tusah agi ati, sida empari ke deka meda sida empari ka mupuk tu tadi. Tang empari enda ngasai ka ati sida nya deka bebali baru maya sida ke deka angkat. Lebuh sida ke benung kiruh nya tadi, nadai mih sida agi tingat ke nya laban ne nyau limpang ngereja ngintu emparu jelu ke ulih sida nya tadi. Empari enda agi meda mua entua indu iya agi muram enda tentu bagak iga baka indu bukai. Pia ga entua laki iya kunchit kemali pan sama mega baka nya. Udah serai makai tengah hari nya tadi dia empari. Lalu ngali kediri dulu iya ba bilik. Laban ke udah lelak ngintu jelu nya tadi. Bala sida ke indu agi kiruh meh sida nya bepanduk ke utai sebelah dapur betanak ka penganan sarang semut enggau kuih chuan sereta utai bukai. Keba nyu munyi ke deka begawai besai sida sekayu rumah kunchit kemali nya tadi. Bedau tentu lama udah empari ke mejam ke matai tengah hari nya dia dia tak bisi kenyap betemu enggau apai iya Keling. Keling lalu bejaku enggau iya tu dom pari. Basu nuan batu bungai pengelayu ati tu. Udah nya lagi nuan lalu ngaga diri bejalai berengkah ari pala tangga puting setak ulu ngagai ili nengah tempuan. Lebuh nuan bejalai dia deh ngetik ka ai tu ngagai tiap mua pintu kita serumah. Nyadi ba bilik kita empu nuan mesi ka ai tu ba peninduk entua dik. Badu sida tusah ati ditinggal ka kita ke deka angkat. Nyadi kita tiga ke deka pulai pia ga pagi lusa enda tau enda mupuk kita. Anang ngerindang diri agi. Kita tiga pulai enda tau enda mansa jalai nuan ke mansang suba. Nyidi bekau dik ke suba. Agi nuan ingat ke jalai pelaba aku dah. Tang bisi ga aku ngelai iya ngena pelepi. Ngambi ke kita tiga anak ke kalat. Datai ba menua endu dara sunta enggau endu dara sunti dia kita enda tau enda bemalam lalu ninggal ke baju ke diberi seduai nya suba ngagai nuan. Dani ne dom kenyap ditinduk tengah hari tu. Pia ku Keling. Empari palut dani. Lebuh ke dani nya dia ngasai ke jari iya tak bisi ngenggam utai. Lebuh iya muka tapa iya dia empari bisi meda batu baka kelupak bungai. Tai nya burak manah endar dipeda iya. Apo paya mapai ku Keling bisi mantu aku. Ti enda pia pedis endar aku deka mulai kediri ninggal ka sida serumah tu. Pia ku ati empari jaku kediri. Au udah utai sedia magang dia sida perlu mangkung tawak begerah ngasuh nanggung semua utai keruai. Nya alai semua utai ke dikena sida berami lalu dipansut ke magang keruai. Macham utai ke dibantai ke sida enti utai dempa enda baka pia utai ke dirup kai tuak nyup kedugau udat enggau benda dimai ke orang sebelah pun tiang. Nya alai ku jerita ne lalu berengkah meh kunchit kemali enggau sida serumah iya berami makai beserumpu begempuru ba ruai berengkah ari ruai empu. Udah sida ke berengkah ba ruai kunchit kemali dia rantai lalu bejaku mai sida serumah ngetas pintu. Ha ti kita nang ngetas pintu. Bisi enda da tama unggal empari bilik kita legi. Pia ku rantai. Nya alai kita ke empu bilik nama kami nyau semak enda tau enda sedia kita. Bantai abis bantai lengis ku utai ke kemisi kita dalam bilik. Lagi kita ka meda jamah kami nembiak kunchit kemali tu. Sigi orang berani mutus ati enda mudah rari ke mata berayang. Pia deko tudah nama nya tadi rantai tu bejako. Iya nya tadi ke bejako nemu dek ngitau ngitau ke jari ba tengah tengah ruai dia. Ninga jaku rantai nya tadi peda kenu adep sai tuchum aya iya kunchit kemali. Iya ke ngelama tu ai. Amat meh kunchit kemali tu sigi orang ke berani tau kayau tau pulau tang orang nadai kala ngaga ke iya ensumbar. Tang deka sekali nya tudah rantai laban ke nyu bisi bungau mimit da. Uhh udah bulih dia nya tadi. Dia dia nyu enda berasai nemu nyebut ensumbar aya iya kunchit kemali. Kunchit kemali lalu angkat ngambi ai tuak. Peda ke nyu milih li weh mangkuk belabong. Tok iga rantai. Irup dek kena ku nyabang jaku dinya tadi. Nyu tuai endar umur ku tu enda kala digaga ku orang sumbar. Tang ka sekali tu nuat tenyu nemu ngaga ka aku sumbar. Manah meh sumbar aku nya igat digaga nuan. Arap ka kita ke nembiak meh tau nampung abi kaki abi jari aku. Pia deka kunchit kemali bejaku. Iya lalu nyua ke mangkuk ai tuak nya tadi ngagai rantai. Nya meh tudah rantai adai re rising ketawa weh ninga jaku aya iya kunchit kemali nya tadi. Berasai temegah endar tudah rantai nyambut ai tuak nya ari kunchit kemali. Apu terima kasih aya. Naka meh utai tu dah mayuh amat tu kada nyulih seredak aku dinya aya. Pia ku rantai. Ooh ulih igat ni utai ke agi mesa nya. Enda bulih nyampau kemi raung. Kami anang agi mangkuk belabung. Tak jauh dah meh dituntung kami. Lebuh maya umur kita nya pia ku Kunchit kemali bejaku enggau rantai weh. Nya meh aya iya. Tadi uhh gaga endar eh rantai tu tadi lebuh ke ninga jaku aya iya kunchit kemali nya. Au maya legi meh enti ku nginjur tudah anak sintal sirat aku tu. Nya terit endar tu sirat ku tu udah dibai makai tadi. Pia ku rantai ka. Nya sida serumah nyu chapuh ketawa dia ninga tundi kunchit kemali seduai rantai nya tadi. Aaa udah rantai ke ngadu ke tudah anak sintal sirat iya. Tendur agi meh reti nya tadi dah. Iya perlu nyambut ai tuak nya ari jari aya iya kunchit kemali. Kai memain pemayuh ai tuak nya nemu deh. Kitai sama nemu pemesai mangkuk belabung ku orang. Kala meda mangkuk belabung kita. Ya. Irup igan. Anang memuai utai deh. Irup aba bias, irup lengas ke. Anang ngasuh iya nitik ari kuyu deh. Ti nuan ti irup ke tuak tu licin, nadai siuh ke bukai, nuan pan deka meh nyadi bujang berani ila tajam ati baka aku. Pia ku Kunchit kemali bejaku bediri ba mua rantai nya tadi. Ninga jaku aya iya Kunchit kemali tadi balat bendar meransang iya dia rantai perlu matak seput iya nih. Peda udah nya tada disirut ke rantai tuak nya tadi ari mangkuk belabung nya. Dinga kenu enda nemu agi peda terlalu anyut. Melusut, nerusur, nurun dekung. Tada desadak kerantai tadi, pulut padi anak. Dinga terlalu banyak nya indah enda munyi sintak pasang anja. Mangka ke sila awak nanga sadung. Au lebuh iya ke ngirup nya tadi, dia semua sida serumah sama betempap jari meransang tudah rantai tu tadi. Tuak pan abis dirup iya peda kenu tudah rantai nyepejam chelak udah nya. Mulut nyu beremuih uhh nyu beremuih laban igi asi ai apit nya tadi. Biar licin jami iya. Akai parai nyawa iya nyau kena mih aku. Pia ku tudah rantai nyu seput-seput. Bisi nitik ke bukai ti daya pia ku iya nanya kunchit kemali. Nadai gat. Amat pama diga ti baka nya. Berengkah ari diatu nuan enda tau enda kering ati nyadi anak lelaki ngambi ke bisi ngetan ke menua kitai. Aku bedau ke ngaga ke dek ensumar diatu igat. Bisi maya iya ila. Baru meri endi ensumbar. Baka nuan ke udah meri aku tadi meh. Pia ku Kunchit Kemali. Seduai rantai perlu tabi. Orang penyu chapuh baru betempap jari meda seruai iya nya tadi gawa pangan diri. Gaga mah semua sida serumah weh. Laban nyau ngasai ke sida iya nyau enda bedengki, nyau enda belaya, nadai nyima begulai enggau pangan diri enda baka ke empat lima taun ke udah. Aaa udah ke ngirup nya tadi dia deh rantai perlu nudok kediri. Agi seseput pala nyau ga majak sebening. Mata penyau ga bisi kelabur udah bekau ke nyeredak kai tuak diberi aya iya kunchit kemali nya tadi. Peda kenu deh nya. Kira ka sebatang ruko meh. Mata rantai penyo baka api kerita ke nadai gas agi weh. Nyau lelentu nyau lelanu udah nya nih. Batang surai penyo nyuntai majak chundung sechundung tumbuh ba tebing ai. Dinga kenu adam rentum rebah. Sida serumah punya begau ketawa ke rantai iya ke udah tekali ba ruai aya iya kunjit kemali nya tadi. Okay nya mah pengujung tusun uhh cherita kitai iya ke 98 tu. Okay jadi bekeni enda pengerami sida iya nangkan ke tu nemu nya agi rami kini nemu ke nama pengawa sida enda nemu kitai. Tang uhh Kitai dibai aku ngetu nangka tu dulu ninga ka tusun ti ke 98 tu. Beserara kitai au mupuk aku. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya orang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becerita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita. ngelambai deh. Oh tu bisi. Kangau anak uda, anak mensia amat lala enggau aya Tunga Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menduku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 enda sapa nyengena ini enda lalu tulu segalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat kuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita Ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka uchu damu ya sigi nemu Mana nyawa pandai becherita Sama ninga kitai oai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang lelang tanpa rita.